Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sisa khupor bara khe ye sa ye khnari ni mchu ou. Abo khe, taoh wo chung joto si ou, khnai yo khe 15 August, joto chung borsi boi borsi boi palamo sal hing ye India wo pho. Akhe India ni khuiphi ye pho no tre keha haktor wo pho palamo tong ou, bo sal no 15 August, bo sal no palamo tong ou, abo khe Bangladesh wo. Hing khe, taoh wo bo taklai borsi ni ching yo khe, bo 15 August ni sal, public rao palamo sal no tui ye, bari khe ye kau banglai ye tong ou, Bangladesh ni bsing yo. Khe taoh wo nrao baha brouh choungpai ye tongnai India ni bsing yo se, bodeima kau banglai mdei hing ye. Khe India ni bsing yo ya, tini ang sa ni hingmo khe, 15 August sal no tui ye cancel taoh wo khe yag ha Bangladesh wo. Khe bo 15 August sal khe Bangladesh ching yo palo sa ye phai yagmo 1975 wo, 1975 son, arphuh wo brao ni ha tuikhouhnaiha mpha ba brao ni first president Sheikh Mujibur Rahman hing yagnaiha, bung thoimo sal no tui ye palo yagmo sal se. Taoh wo chini Indian khebu, chung khebu India ha maimo sal no ruh ye chini bo 15 August khe chung palo lai ou. 1947 ching yo je chung British rao ni yak ni ching yo youh ye ha maipaimo ni ching yo khe chung bo sal no 15 August bo yo palo ou. Khe abo dei no Bangladesh wo pho brao ni ha ni mpha thoimo sal no tui ye, Sheikh Mujibur Rahman thoimo sal no tui ye, brao pho borsi boi borsi boi 1975 ni ching yo palo sa ye phailai ou bo ma sal rao no. Khe taoh bo nrao nai ye nuh khna recently je chung Bangladesh ni khupor rao joto no si ou, khna ye tong ou. Khe Bangladesh wo bari khe ye hawang hamya khe ong ye tongmo ni tate yo khe ye, akhe aro ni Prime Minister Sheikh Hasina bung bsaoh se aro ni baihkhouh ye khaih ye ma phai ha, bini Prime Minister ni achouhthai no bung yak bera ye khaih ye ma phai ha khe ye chung bung no nai ye nuh ye tong ou. Khe abo dei no taoh wo gbangma system rao, akhe ha ni tuimungma achar rao pho no brao ni thing yo taoh wo sláipai ye hoih ya ha. Khe abo dei lai thanngnai tangkra sal Monday yo khe keha brao ni aro je ha tor ni governor no ong ha, je taoh wo sorkar kta khanai bai khe ye, akhe tre joto public bai khe decision lai yag ha. Bo phainai 15 August ni sal no chung taklai ching yo le palao si ya, Sheikh Mujibur Rahman ni thoimo sal no tui ye chung palaomo, abo no taklai ching yo le palao si ya hing ye keha bangma news rao wo, article rao pho no taoh wo abo ma ni khupor publish khe ya ha, chung nai ye nuhmai ou. Khe bo khupor no tui ye sisa no joto bai share khe mchumo ni baoh panda khe tini bo video snam se Bangladesh wo 15 August kroi kha naiha, himba chini India wo le 15 August tongnai, taoh bo tongnai, khnang bo tongnai. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto bo khupor steh ha khnamo ni bsing yo brekhe ma tong yo, nrao ni bkha wo janja ni choungmo comments nrao tola wo sirao ma ta pho di. Chung malai phi nao chini tre buskang video, tini video le bo no. Nrao joto video no raisamo ching kathoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.